Pusa. Hello. Hello. Tawag mo si mama. Mama kay. Mama. Mama. Mama, ako naman. Mama, ako naman. Bari na yung mga pusa balangwan. Wala nyo ha. Bari mo siya. Bang! Kayo mo. Iwan ko mama. Mama kay. Naman tawag mo si mama kay. Tayo sa Mama. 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 Hello. Asan? Si mama. Ayun, papakit. Pakit garot, pakit. Pakit na ha. Pakit na. Ginagarot, pakit. Lay. Paano yung pakit mo? Paano? Pakita mo kay mama kay pakyut. Ginabalaw. Uy. Pakita na ha. Ginanay. Isang ganun lang. Nagtipid ka man. Sige na ha. Ay. Pakyut ka na ha. Pakit pa garot, bisa pa. Flying kiss. Flying kiss mo si mama. Flying kiss na ha. Balaw. Flying kiss daw. Flying kiss. Ganun si mama. Flying kiss mo si mama kay. Mama kay. Hindi na ha. Sige na ha. Sige na ha. Jay. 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 Si Baleda ko ang bubot. Flying kiss na balong. Flying kiss. Sige na ha. Flying kiss. Pakit ng banaw. Tipid. Pakit garot, pakit. Gusto ka talaga. Pakit garot. Nagkakasay siya. Pakyut garot, tipid. Pakyut. Pakyut na. Oh, balong. Lay. Flying kiss garot. Flying kiss na. Tubig. Flying kiss. Flying kiss na. Flying kiss garot. Mine. Oh, pakyut. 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 Shh. Pakyut na. Lay. Pakyut na ah. Pakyut na.